Jean-Louis, ki ete sa Rezistans Alternativ 2.0 la? Alor, ena de trwa mwa de sela, Rezistans inn lans enn kanpagn rekritman. Rezistans 2.0, se le Rezistans, le nouvo Rezistans ki pe pran, donn limem bann mwayin aster pou kapav atenn enn piblik pli larz e ki Rezistans, on va dir, apartir zordi, vinn enn parti ofisielman, enn parti nasional. Ek sa levennman zordi la, li anfet enn levennman ki mark sa fondasion de sa nouvo Rezistans la, ki nou, zordi, nou rekrit, a se zour, nou rekrit 200 manm, 200 manm ki anrezistre ofisielman, ki ena zot kart de manm e ki partisip zordi, pou partisip ofisielman a eleksion enn nouvo komite nasional ki pou vinn, kouma dir, enn linstans de desizion de Rezistans. E lerla, zordi osi, nou pou desid de bann striktir ki nou pou donn Rezistans pou kapav afront lavenir dan enn striktir ki demokratik e transparan. Ek lerla, Rezistans osi pe apel so bann manm, bann sitwayin ki krwar dan valer ki Rezistans defann, vinn zwenn nou, ek lerla, noumem nou pou kontribie pou ki nou parti kapav fer seki li ena pou fer dan lavenir, ek Rezistans ek Alternativ inn pran desizion ki li pa pou pran okenn finansman politik depi okenn antite prive, depi okenn lantrepriz prive, li pou pran, aksepte inikman donasion depi so bann manm. Zisteman, la, si zot pe sanze, zot pe vinn enn parti politik, Jean-Yves. Wi. Donk, pou ena bann kestion de leadership, pou ena lider, pa pou ena lider. Eski zot pou aport kiksoz de nouvo, zot pou al dan ver kolegial, mo pa kone, nouvo sistem? Rezistans ek Alternativ, li deza enn komite nasional ki fonksionn de manier kolegial, ki fonksionn dan latransparans, dan demokrasi, pena enn lider, bann rol, par exanp, kan ena bann reynion de prezidans de bann reynion, li fer a tour de rol, le rol de sekretarya, li fer a tour de rol, e nou ena enn fonksionnman rotatif, ek pena pos de lider, tou dimoun, tou manm komite nasional ena mem drwa ek mem pouvwar dan sa komite la, ek zot ena mem stati, ek pena, kouma dir, enn dimoun ki donn lord ek lezot exekite. Desizion pran kolektivman ek lexekision de bann desizion li fer kolektivman osi. Li trouve ki bann parti politik lor terin depi kelke mwa, e si Rezistans Alternativ, parti politik la, mintnan li pou lor terin, pe prepar inpe eleksion 2019 ou avan? Sertennman, apre sa levennman zordi la, nou pou lor terin boukou plis, atraver bann striktir rezional ki nou pou met an plas, ki nou pe met an plas, ek nou pou prezan sertennman lor terin plis, me pa neseserman dan mem manier ki bann lezot parti politik inn prezan, apel prezan lor terin, pa neseserman dan enn manier popilis, me nou pou prezan lor terin pou amenn bann sitwayin reflesi lor eski nou bizin, ki kalite sosiete nou anvi kite pou nou bann zanfan. Nou prezans, li pou sirtou enn prezans pou amenn sa kalite refleksion la dan lapopilasion, avek bann sitwayin ansam, ek reflesi lor ki kalite pei nou le kite pou nou bann zanfan.